Ísland fallegt land, en landslagið ekki bara fallegt, það heitir líka eitthvað. Hérna sjáum þið mynd, getið velti kannski aðeins fyrir ykkur hvar ég tók þessa mynd, ég ætla að segja ykkur þetta smá, en ef þið viljið reyna átt ykkur að getið þið stoppað myndbandið. En þetta tekið við Þorskafjörðinn vestur í Reykhólasveit. Hér á þessu svæði ólst ég upp og þekki landið mjög vel og þekki mjög mikið á örnefnum hérna. En þegar að eitthvað í landslaginu heitir eitthvað, þá kallum við það örnefni. Það hægt að fletta upp í örnefnaskrám, ég gerði það í þessu tilfelli til þess að vera viss að ég væri að fara rétt með og stafsetja hlutina rétt. En hérna sjáum við nokkur örnefni. Þetta hér heitir Flókavallargnýpa. Hér bær sem heitir Hlíð, ekki verið í byggð síðan 1959. Og hér bærinn Skógar, ekki verið í byggð lengi heldur. Vaðalfjöllin sem eitt helsta einkennis fjallsvæðisins og svo Búrfelli við hliðina og svo náttúrulega Þorskafjörðurinn. Það þannig að það miklu meira af örnefnum hérna. Þetta eru bara svona þau allra helstu sem ég datt í hug. Hér koma mörg í viðbót. Hér bærinn Gröf, bærinn Múli, bærinn Kollabúðir, bærinn Kinnastaðir, Hofstaðir, Krossnes lítið nes hérna á milli. Þessi heiði hérna framfrá heitir Bæjardalsheiði. Ætli séu fleiri örnefni hérna. Já, hvað bætist við hér? Þorskafjarðarheiði, Kollabúðaheiði sem gömul heiði yfir á Strandir. Og aldrei lagður bílvegur þar yfir. Harðnýpur öxl hérna út frá Vaðalfjöllunum. Kothöfði höfði hérna í landi Hlíðar. Sorgarhorn, það pínulítill klettahöfði, en þar saga að örn hafi tekið barn og kona hlaupi á eftir honum og dáið úr sorg á horninu. Litlahraun grjótskriðan hérna niður, þetta í raun berghlaup, en á þessu svæði, hér hefur ekki verið eldvirkni í 10 milljón ár. Þannig að hér venja að kalla svona stórar skriður eða berghlaup hraun. Það annað hérna á bakvið sem heitir Laugarlandshraun. Og hérna Stekkjavíkin, ætla séu fleiri örnefni hérna. Já, hér bætist við slatti í viðbót. Hér bærinn Hjallar, Tögl, leiðin hérna upp á Þorskafjarðarheiðina og þau skiptast meira sig í efri tögl og neðri tögl eða lægri tögl og hærri tögl. Þetta svona hvort við förum í gamla tíman eða nýja tíman. Engið og Engisfjallið hérna. Við getum bætt við Sandfellinu hérna nálægt Búrfellinu, Laxárdalsheiði, Skjaldborg og Sáta, Hlíðaráin og hlíðin hér út heitir Hlíðarhlíð ef við halda áfram. Hérna bætist við slatti viðbót. Ég ætla ekki að fara að telja upp öll örnefnin í það, en það fullt af örnefnum sem ég ekki að setja inn á þessa mynd. Og það fullt af örnefnum sem eru í hvarfi. Hér fyrir neðan eins og ég sagði áðan Laugarlandshraunið. Hér á bakvið og upp á fjallinu eru Nónborg og Rjúpnafell, Nónborgarmýrar. Hér eru Katlarnir, fyrir ofan þá eru Katlabrúnir. Upp af Hlíðaránni eru Hlíðartungur og upp í Hlíðarvötn og upp í Bollavatn. Það haugur af örnefnum. Hér upp úr frá Kollabúðum liggur Kollabúðadalurinn. Eins og stendur hér upp af honum liggja mörg gil, Selgil, Slægjuhjallagil, Ófærugil, Nautagil, Ísfirðingagil og miklu fleiri eftir því sem við förum lengur upp, Fossgil. En til hægri frá okkur sé hér liggur svo Músaráin, hérna inn á bak við Vaðalfjöllin eiginlega. Og svona má lengi telja. Það rosalega gaman að kunna mikið örnefnum og við þurfum að vanda okkur við það að halda við örnefnum. Því að ef enginn skrifar þetta niður, ef enginn pælir í hvað þetta heitir allt saman, þá týnum við þessu.